Número 13. Su nahual o regente es Citlalinicue falda de estrellas. Su ave preciosa es el papagayo. Nombre náhuatl, Matlacliomei. Nombre maya, Oslajun. Nombre quiché, Oslajuj. Nombre totonaca, Kututu. Nombre zapoteca, Tsinsawi. Nombre mixteca, Ishiuni. Nombre otomí, Magnu El 13 representa el resumen, la conclusión y el logro. Es neutral con los aspectos positivos y negativos del signo. Su consejo es no estancarse, buscar nuevas motivaciones y metas. El signo de buitre es el decimosexto de la veintena. Su nahual o regente es Itzpapalotl mariposa de obsidiana. Se orienta al sur. Su elemento es la tierra y su color el amarillo. Su horario de máximo efecto es el mediodía. Su componente humano, el cuerpo físico. Nombre náhuatl, Coscacuautli. Nombre maya, Kib. Nombre quiché, Ajmac. Nombre totonaca, Dagna. nombre zapoteca loo nombre mixteca hui nombre otomí pada el signo de buitre representa la vista profunda y la autoridad este animal se considera sagrado pues es tan servicial que se come lo podrido reciclando y sanando la naturaleza es el signo de los viejos tanto en edad como en experiencia. En nuestra historia personal, el buitre simboliza la vejez y las experiencias que hemos acumulado a lo largo de la vida. Los días en que rige buitre son buenos para examinarnos a nosotros mismos a fin de recuperar el intento original. Hoy vale la pena tomar decisiones firmes y finales. Los nacidos en este signo están llamados a tener vidas largas, saludables y plenas, a acumular experiencias, lo que produce sabiduría, y a ser buenos amantes y padres de familia. Su valor les lleva a afrontar las situaciones, su vista amplia les da recursos y les propone metas elevadas. Es un signo de líderes sabios y maestros. En el aspecto negativo, las magníficas cualidades de buitre pueden hacer que se sienta importante, al punto de comportarse en forma desconsiderada o cruel. Consejo tolteca Considera a quienes te rodean. No impongas tu superioridad. No te permitas un solo acto de crueldad. Desarrolla la empatía y no manipules emocionalmente a los demás. Recuerda que no lo sabes todo y aprende a reír.